Talofa lenei foi taeao Samoa o le faaopoopoga o tala lauletio Polenisia. E silia le 200 tagata lotu o le tapuaiga Katoliko Roma, lea na faatumulia ai i le malae fono i Tiafau i Mulinuu i le aoauli o le Aso Sa ananafi, le aso 2 o Mati 2025, ma faateia ai tagata e ese a latou tapuaiga sa tietie taavale atu i lena itu o le taulaga. O isi toniga papae ae o le toatele lava sa pule tagata i le lanu o lona laei ma molimauina ai foi taitai o le Ekalesia e aofia ai ma lana Afioga i le Akiepikopo Mosese Tui. O savaliga na amata mai i le malae i Tiafau ma toai taunuu ane i le malumalu o le Ekalesia Katoliko i Mulivai. O sa uma lava o le faamanatuga o le Iupeli o le faamoemoe o le Ekalesia. Ma lipotia e le Observer na saunoa ai le Taitai o le Ekalesia i le tāua o le tausia o le tatou siosiomaga e aofia ai le sami ae o uso ma tuafafine. O lau tapenaga foi lena e pei ona ia fautua. O au tapenaga uma na i lou aiga ma mea uma na faia e le Atua ae faasilisili ai lou va ma isi tagata, o le sini lena o le Iupeli o le tausaga lenei. O le leai o ni uta faaee o le masina o Ianuali 2025, e masani ona fua i ai le tau o le suauu i le masina e sosoo ai pei o Mati, ma ua tumau ai lava le tau o le suauu mai le masina o Fepuali, e faaauau ai ona faatau le penisini i le $2.99 i le lita, o le kiso $3.10 i le lita, kalasini e $2.70 i le lita. Ma fautuaina mai ai e le Minisita o Tupe o le tau o le suauu e aofia ai ma le VAGST ua amata ai mai le aso 1 o Mati 2025. O le masina fou o Aperila ua folafola mai e le Ofisa o Tupe e faia ai le suiga o le tau o le suauu i Samoa. I nisi o tala o le faauuga o le APTC 2025 i le Maota Samoa o le Iunivesite i Vaivase i le aso Tofi o le vaiaso talu ai, na saunoa faafetai ma faaviivii ai le Minisita o Aoga Seuula Ioane Tuuau i le lagona o lena foi taeao i le taunuuga manuia o le au faauu, ma ia faamanuia ai le toa-89 o alii ma tamaitai Samoa ua ausia agavaa faapitoa e maua ai galuega mai i le aoga matata eseese a Ausetalia. E fitu agavaa na faauu ai le vasega o le 2025, e aofia ai tomai i le faiga o alavai, auaunaga tau palama, po o le faiga o paipa, o le kuka, o le inisinia taavale, turisi ma le faapipiina o fola maa po o tiles i wall ma fola. Saunoa foi le Minisita, malo finau i le vasega faauu aemaise o le toa-40 o i latou o tamaitai, e aofia ai ma le toa-10 ua o latou finau mai i galuega e tele lava ina faatino e alii, e pei o le faia o alavai ma le palama, ma ia folafola le fesoasoani ai o le Malo mo avanoa i tagata uma. Ia faafetaia foi le Malo o Ausetalia ma lana fesoasoani e ala mai i le APTC, e pei ona i ai le toa-24 o le au faauu o i latou mai Matagaluega a le Malo e pei o le FESA, Pulega o le Suavai ma le LTA, ua maua o latou tusi pasi lona lua i alavai. Ae o le faafetai foi i le APTC i le faapaaga ma isi faalapotopotoga a le Malo e pei o le Samoa Police, o le Falepuipui, o le EPC, Lakapi Samoa, o le Noanoa o le Alofa, le Samoa Faafafine Association ma le Fono a Talavou o Samoa ma isi. Tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia.